Guys, hari ini aku dapat laporan mencurigakan. Ada warga yang laporan dia batuk lebih dari 2 minggu dan cuman bilang paling masuk angin biasa. Masuk angin biasa, please Besti. Kalau kalian batuk nggak kelar-kelar, apalagi keluar dahak dan keringetan malam-malam, itu bukan karena galau ya, atau bukan karena kangen juga. Saya sehat kok Mbak, cuman batuk dikit udah biasa. Batuknya 2 minggu Mbak. Mau nunggu jadi soundtrack pengajian dulu? Yuk, cek ke fasilitas kesehatan. TBC itu nyata ya Mbak, bukan mitos. Bisa sembuh kalau cepet ditanganin. Jangan nunggu parah dulu ya Besti. Mbak Lala sayang kamu.